Imerissarmiut piniarfii. Ulloriannguaq Kristiansenip oqaluttuartippaa Imerissarmiuusimasoq Qeqertarsuarmili najugaqalersimasoq Henrik Sandgreen. Qeqertarsuarmi pulaarpara Henrik Sandgreen Imerissarmiuusimasoq. 68 ukioqarpoq, 1959-imilu Qeqertarsuarmut nuussimalluni, tassa piniartorsuusimasoq. Tusaamagakkuuna uumasullorsuup Vaikatsip. Tassami samunga Davidstræde tungaanut ammaannartorsuugami imannaagunanngivissoq. Qajartorfigalugu silakullertillugu. Henrik Sandgreen tamakkua misigilluartarsimagai Qeqertarsuarmioqatigiligaanni tusaarakku tassa ornikkigaana. Tamakkuninnga eqqartuisilaarniarlugu alutornassaqimanaasiit. Oqaluttuassaraataanut takornartaanngikkaluarpoq. Piniarnermut inuutissarsiuteqarluni atupilugisarnerit. Soorunami ajornarami inuuniarneq attattuassagaanni takorsarneqarnerlu ataqqillugu ilussagaanni sungiusaanut puigortariaqanngimmata. Ajoqersuuttagalu puigornaveersaarlugit atugarliornikkut naammassiniartariaqartarpoq. Tassani taanna Qeqertarsuup tungaanut aqqut pinnguarfigissallugu nuannerpallaanngitsoq. Aamma ilungersornartoqartarpoq. Pigartup nittaalalissuarmut aqqutiginiartillugu aamma nittaaleq imaannaalluni ajorami. Ataasiarlunga aamma akuilitsinngitsuuillugu tassa ikaarluarama aneqattorani. Aammali ullut ilaanni Qeqertarsuarmut allakkani atsiinnarluni ajoralu pingajoqarpugut. Uatsinni utoqqaanut ullut arlallit ersinngissuarmut sapernulluta. Tamatta iteriassaratta novembareqaaq. Mallersorsuugaluarluni kisianni tassa anoreqanngitsorsuuvoq. Ajornaqimmat kujammut aallaratta piareersariartut sulitaartoq. Aalasupilorujussuaq kisianni tassa anoreqanngillama qaarajuperaartorsuuvoq. Ingerlagatta kisianni una Qeqertarsuup illoqarfiata kitaatungaaniittoq killerneq pisagarput. Pisagaat nalerarisaripput. Anorimuna tassa killigikkajuttarpaa allanngornissaat. Pitoqajaannguartut naamik soorunngitsumik. Kisianni aalasupilorujussuulluni massakkuugut. Soorlu pisuut killiffissat iluarleriarluni itinnersartaratta. Uanga tassa nukarliugama naalaallarlugit. Tassa utimusaapput. Nalunanngereerama tassa Imerissuup tungaanut pitsaaniarunnaartoq. Utimusaakkaluartillu taakku uani utoqqaanerusut illoralu angajoralu. Oqaluutilerput, pisuusoqassanngilagut, kujammukariaraluallaqisi, kujammukaallartoq. Immaqamigooq maliginnartorsuaruni, jaasi, anorligaassanngitsoq, tassa, taamaaliutileriartussaavugut uanga naalaallarput. Kujammukaallarput, tassa. Aalanerit tassa silarsuissigaluttuinnarlutik. Qajaannarmiarlugu aamma akunnatsiartarami. Ajornartuuneq. Tappikannga taanna aamma anisarnillaqqittoq. Soorunami tasiuserujussuugami aamma palerujussuarmi paleqalertarami. Tassa ingerlaasarpugut, ingerlaasarpugut, tassa sukakkaluttuinnarlugu, sukakkaluttuinnarlugu tassa. Pinngisaarutigunarlugu tikiuttupajussuuvoq tappikani. Ajornaq. Qaannamut tassa anorersuuneqikkamiuk. Oqaruma eqqortugut ajunngillugu uertitassaajunnaartoq. Sumi eqqarsuasuinnanngorlutik. Ajornartuullaqaaq tassa. Taakkua utoqqartakka. Uanga inuusuttupajussuullunga. Inuusuarsuajassuurullunga. Alaatsinaannginnarlunga, alaatsinaannginnarlunga, tassa qanoq iliuuseriaraangat. Piaartumik taanna angajora qimanneq ajugavikkanngunnguat. Tassa sukattuaratta ajornaqaaq. Tamakkulu aamma. Soorunami allatut ajornarmat angallamik taama mikitigisut allatut ajornartarama angallamigaluaruniluunniit angilluinnaraangata nigortornissaa aamma pisariaqarluinnartuuvoq. Nigortartaleriaraatsikka pingajunnut inersaatigisalersoq. Angajumma ataasiaraangat tassa torlulaartartarpaa angalaamerlugu. Aarlerequnanga, ernumaqunangalu taarniartarutituuvoq immaqa nalunagu kisianni tassa. Anoraa assut sakkortuvoq. Ingerlaqissappoq, ingerlaqissappoq aammalu ajornarluinnassaarata ilarsuinut tunniutiinnartartoq tassami. Tuililissuugut isumannanngitsunik. Suna aalajangersinnaasoq tamaat aalajangersuarsimavatit. Ingerlaluaratta, ingerlaluaratta. Naamik pingajorpoq. Marloriarluni peqquvoq qaa qimaannaqusaraluarpoq immaqa. Torlulaartartaraluarpaat uanga pinnanga ilitsi. Nunamut piniinnarniaritsiartortaraluartoq immaqaluunniimmi. Ilerasupajaarsuilu pigami kisianni tassa nalunagu atorluartupilussuuvoq. Ingerlagatta tassuuna tamanna qummoorriup avannaata. Sarruamik ajoraleraangamiuk anorrap assorsuaq aalalersoq. Tamaanga pileriassaarluni ajornaq. Qajannguaq qiviarlugu angallatigaa soorlu naassersuuttarparma soorlu ikitsisinnguamik issiat. Tamaanga nuna ungasippallaarunnaarami kisiannimi suli aakkinngagaatsiakas. Naamik anorersuup ittussuaq saleqqutiinnarlugu, qaarnersuup ittussuaq erseraa. Ittussuaq, attussuaq, uanga ungasikkunnarmik periassarakku. Ajornarluinnavippoq. Inuuneq. Aamma nalorninangajallunilu neriunnartoqarluni. Soorunami tupinnanngilaq aamma naalagalittu iliorlarput. Massami taamaatitaasarami. Ornillarami tigut assut eqqarsaataanngilarmi isumassuarneq. Ajornaqimmat sorliulerpunga una. Qiterlinngortinnerpangaluunniit, siullinngortinnerpangaluunniit. Imminut nikitsitilermat simaummallatut ajornaqimmat ilaaqqutipajuillarlu. Tikilluinnaleraluartalu tassami aqqaammasikassaput sinnertussanngorunaramiuk. Tassami aamma taamaatitaagami tassanngaannarsuaq ilarsuanuugami ilami qiviarlugu tamaani silaannarmi oqaannaruma. Tamatuma qaarnerujussuup sinarsualiaa qipisorsuanngorlik. Nivinngaatiterlutik soorlu nunami qorlornersoq. Ajornaqimmat tassa tunniutiinnarutta. Aamma attutsiaqaatigummi kisianni tassa anginersuaq tupinnartuliakkunaasiit aamma. Tassanngaannarujussuaq imarsuarmut nungusuusigami. Kisianni tassa ullumissaanngitsorsuarmik qipittorsuulluni. Ila oqaatiginnguatigut anisallugu oqarami seqqoq tupinnartoq aatsaat tassa. Naamik oqartoqanngilaq. Eqqissisimalerat imarsuaq qaaniilerat. Oqartoqanngilagut tassa. Nunamut pilissavara tassa qulakkiivissorpara nunamut aamma ilakka taama taama sumati. Ingerlaqissakkat qummorri. Ungasikkunnaaratsigu tassami qaanginnamininnguaq tassa kisimi nuisalerpoq. Tamakkua qorissukkernersuut silarsuit. Angallatinnguaq qiviarlugu una. Nikanagaluartoq ajornarluinnaq. Tassunga pigat oqquikkat. Uuma ingerlaninnerusukkaluarlugu taanna uatsinnut utoqqaanerusut aamma minngaassiornerummat. Tassaniuna illoqaratta siullermik piniartarput. Unnuiniaraluartullu. Pilerpoq qanoq taama ikiagitsiasoq ikaariarlugu taamani ikinnguaq sivisutsiasoq aamma tamaat unnuassuugut kujammut ikaanngilaq tassa aamma ikaartutiaallarpoq. Naami, imasunngilluinnartigikkit niuertussariartigu ukiuni 15-ini tuuarparaanni Iginniarfimmiilerluni toqu tassa. Ernera taanna Ole Brandti Nuummiippoq. Tassaana inuuskagilernani naajanut qamasartoq. Tassaniikkaluarlugu angerlarsimagami. Iserlugu nuliaminut oqarsimagami naami qamasarfinnguani najugassaanngimmat. Angerlaannartumik unnerluni sunaaffa tassa illuunniaggersoq. Ilami taama nunamut qaalluta assumut qiviarluni tulluusimaarnaruusartoq ajornarluinnartoq. Tassa taanna anoreq qajartorfigalugu nuannarinerpaajugatsigu uagut. Takiani Imerissuup. Puusaannannguaq piniagariallaratiga kissarsiutigalugulu. Taanna anoreq qajartorfigalugu tassa nuannernerpaajusaramik. Tappuani Imerissuup assuaniilerluni soqutaanna ajorami. Nakuittuinnarluugatta assumukarnissaq mersersaatigu. Oqqormulli qanoq ittupajussaagualuaraangami tipiartuutigiinnarlugu. Oqumigarluni nuannerluinnartarami. Anori kanannaq. Anori suna? Assarneq, anisarneq, tassaana anisarnerluni ajortoq aamma. Unarsuaq anginermik tasiusarujorujussuaq. Tassa taamaattorsuanngortillunga naalisimasoqaleraangami aatsaat nuannersisarpoq. Aleqangataavartaleriaraangamiuk. Nuannersuinersarama seqinnersorsuaq. Soorlumi makkua pikkorinneqqisaattorsuit. Aguiarniutileraangami. Taanna tassa utoqqartatta piutigisaramikku. Alianaakuttoortumik angusoqanngikkaanni. Aasiit avallermiusaaqa alianaariamunaa susaakkusoqqali. Anorsaariallaraangat ukkuan taamanna aputeqalerluni. Kingulliukallerluni tikilerluni. Ulerrarsuaq aassuaq erseqqilluinnattoq. Nuannerluinnartarami. Taanna angajoralugu anoreq qajartorlukkut nuannarisaq. Aatsaarneq. Aammami ilaanni pikululersillugu atoraluarlugu inuit inuunerannik akeqartarunnarsivoq. Tassami taamaattarsimasoqarunarpoq kisianni uanga angumerisanni naamik naammattuunngilluinnarpunga anorimik peqataarluni. Ataasiartoq aamma tappikanngartoq aamma uatsinni nukarsileralugu tassa. Qaralannikasiuk naammattuuriarmani immaqaluunniit qaralannitsiarlugu makinngitsoortoq. Annerlugu sanilersimaartugut uagut assorsuutsiarluni. Tigullugu makitikkamiuk tassa. Taamanna atuipiluusumi uanga naammattuunngilanga. Tusaamasaqarpimmi? Taava tusaamasaqanngilluinnarpunga soorunami aamma ila qajannagua angallataagallarmat ajunartoqartaraluarpoq. Aamma uagut angajorput aamma alianaassuarujorujussuaq aamma ajunaarami. Kisianni taamanna anorlersorsuarmi taama misigisaqarfiginngilluinnarpakka. Pinngoriartoraluarama aamma ataataga oqaluttuaqanngilassaq. Aamma angussuusimagama ataatarput. Perorsaanerata kingunera massakkut uagut angajoralu misigisimalerpara. Puusaannannguaq assarniutigalugu angallatit taamanna annertutigisut pigileratsigit. Nuanneqaat. Tassaana Aamma piniartut oqaluasaartut nuannarilaarnaruakka uanga piniakkaminnik. Tassa Kangaamiormiut uku oqaluasaartillugit nuannarisarikka Aavernik oqaluttuartartut. Nuannarisorujussuuakkit aamma taakku piniagarsuit. Siullermik tassa inerussumiikkallarattit. Anisertarfigatsigu qummarfimmi atilik tassaniilluta aavilipilussuaraas meeraallugu noqappiararsuullu. Tassami qajartorneq uanga sungiusaleqqaarpara ujarassuaq ataatama kigumalualu ilillugu ujarak tassa oqimaalerutsiullugu. Tassa arfattartorsuit noqappiaraallugu atimaani isiginnaarlugu tassami qajarpara. Taamaattumik naalillartillu qajaataasilaamik nukiarnermut saperneqaaq aggerpoq tulakkiartoq. Ajoquteqarsuugut nalunagu nalunngikkaat imaattoq. Ilaqassasoq sumi arlaannik aallarasualugu tikiuttileriallarama ataataga sunaaffa aagaangat. Pilerinartoq ajornarsuinnaqaat tassa naalisimasorsuit. Qaanngukkut avalitseriarlunga ilagigaanga tikikkatsit. Kiisamilimi inuit ersisuittut. Piliagaq taamanna angitigisoq arliaqorsuani kivikkaangamiuk tuuaarsuup sunaaffa. Aamma sungiusaamik ilanngunniara. Isiginnaarlunga angugiartortorsuugaat. Kiisamilimi inuit ersernertut saninni. Toqutsaaramikku tulumukaappat. Tassa pisinnaanngoriartornerni puigunnginnak. Taanna ikattupilerujorujussuarli ataatut amerligisorsuarli taanna. Ukiuni siullerni arlarissuanngorli tassa amisorsuanngorlutik aaveqartartut. Pisinnaavoqassakkama tassa uumasut taanna nuannersorujussuarmik isigisarigakkit kisimiikkaluarlungaluunniit takullatuaraagakku ilaginnassannginnak. Allaasiga isumalluutiginnginnerusarakku uanga qaannakkut angalarallarama, angalalluarallarama. Saaqqutikka tigummatillugit tassa aallaammilluunniit isumalluutiginerugakkit aamma. Uumasut annerseriarfissaat ilikkapajussimagakku. Tassa tamaani aaversuit piniarterniarlugu aamma. Qeqertarsuup kitaata aaversuit aamma piniartalerakku ila qanoq amerlatigisut aamma naalikkaluarnerpakka. Nuannernerpaamik isigisimavara tassa. Maaffiaratiuni nuugussiorlunga tassami Kangersuup siorannguani. Angisuinnarsuit pingasut naalittaqattaarikkit ulloq taanna eqqorlugu. Taamaammallu ilama nuannarigaminga kaasaleerit. Ilagalugit upernassariartorasuit aamma. Taanna angalallersaa Aasianni isersimaarfigalugu eqqartugalugu tamakku. Attalurutinngikkaangamigaliaat. Upernassariartoruna Kangaamiuniikkaat. Kiisami qanoq immaqaana mersersaarpalersimagaat isersimaffii eqqaanerluinianngikkaluarlunga. Ajorummiutigigakku. Pujortuliarsuarmut ikaarlunilu unnerluttuuimmat. Aavernik eqqartuiffigisimagaat oqarfigigakkiluku. Oqarfigigakku. Oqassagaluaramik uanga tamakkua piniagarinngilanga ataataga ilagaarput ataataga oqaloqatiginniarsi. Tassa makkua piniagarsuit ila taamanna qassimasorpassuimmi. Naaliffigalugit nakkaanillaraangami allamut nakkassanngilami kisianni qannatungaanut ammut qiviarluni. Piniagarinngikkaanni quilertunapassittaraluassusi tuuaalippassuit isorlutaaqeruttuleraangami ilarsuumassuli nakkaasut. Naalittagasi taanna aanaartorsuullugu ilami akornanniittoq. Takullugu assut nuannertarami. Tukumannaveersaaginnarluni aliullu naanissaa uteriartorneq. Aamma pisariaqartarami. Taanna aamma puigorneq ajoriga. Aasami Qajartuarlunga sukorsinnguamik aappaqarlunga. Tamaani qummariaq avannaa tikkassua siumortikkut qatsungasoq. Tassa pilerittappunga ajorlunga. Iluatsinniammersoq immiorsiutaannarmut sakoqarlunga. Kisiannimi tassa anguigaarlu tamaasa nassarlugu. Piareersimallariarlunga ineqartarlugu aappaa naami anngukkumagit tassa aamma quulertuuttugassaagami sukorsiuvoq. Iluatsinniatsiarlugu inortupassillugu peqisillartoq. Naalikkaluarakku avataaraluarama sunaaffa passissuup eqqorlu. Saamma saali aserunngitsoq. Imuseriarlugu ineqarlugu kangimut nuunnerami. Siullermik ineqaqqillugu taama qalitikkakku ajornarlugu. Kisianni naammagilaaq naalillarakku. Tassalu anguiartunngikkukku allamik sakkussaqarpoq. Kisianni aamma misilikkaluarakku. Amerlasoortaraluarakku naamik soqusinngillugilluinnarpakka. Ajornaqimmat taanna aappannguaq oqarfigalugu aappaa. Ajornaqaaq. Toqukkaluallarukku kivippa uarsinnaanngilarput avataa kiggutinngippagu. Ilussioriaraluarniaruk tassami qummariaq avannamaatsiannguani aqqinnamaatsiaq. Sissueqqissaarniaruk. Tassani anguigapaluttarlugu. Taami soquserpiassanak. Immaqaana uiga. Taanna annerla ajupatseriarami. Taamaattuli anguigaara ikukkamiuk. Tapatortara qulleq qulaatsiarlugu. Anaami tigullugu tarrujummertupilussuullunga sakkussatuariakka. Ajornaqimmat akuilittama qula allunaaq. Sukaruteqartittarakkit sillimajunnaassanngimmat tarpagaannartillugu nuannarinnginnakku. Ajornartoorluni taamani anorimi tikitseriarluni qulaasukullugu aamma iluaqutaasoq. Taanna amusinnarlugu taanna naffannguaq. Taannattama qisuttaanik pakkuserlugu nimersinnarlugu. Naakkiuteriallarakku naami pikkunarunarlugu. Tassalu aamma qanoq pisarnerpat tarraammikulullugaasiit. Aamma uumasut toqoriarnissaat sakkumi ilipajaareersimallugu. Ippigarluni isigineraat immaqa iluatsigut salleqqinnaaq. Tikisimaaq. Aamma toqoriarniarlugu isummakku killissagakku unalumi aamma. Taama toqqerusarakku ajornarsuullunga qalitsiangilarsuunni anguigaara tuminut naakkiarami. Isumaliorpunga itigarlugu takkajaarsuarmik ipuligaqarlunga nassummi. Taama tiggarujoq ungasiat akeruasani ulikkaaq. Isumaliorpunga tassa killinngilluinnarlugu taannaqaani. Aamma putunngikkukkit sualutsiarpallaassaq. Anguigaara uteriarluni tuminut pissikuttuartoq. Anersaarniariallaammat qanoq anernersuaq aappalunguaq assut. Paasillugu tassa atortussaajunnaarpoq. Ajornaqaaq tassa nilliasortuanngortoq imaqaqatitinera. Nalunagu tassa aallaammatigilera avatara tigoriarlugu avata pitsiapilussuarmik avataqarlugu eqqugaanni magussimallugu. Pullakkakku, pullakkakku, pullakkakku tassa. Sanngilereersortuaq sivillugu. Orsiutit aamma sillimmatigiunnaassanngillat taigugutakkigalu orsiutit taasarpagut upassut Nuummigut nassunnguamik puttukkuli puissorlu ukkuuna isagak. Taanna tigoriarlugu, nusoriarlugu. Eqquat norsunnguanut qilersinnarlugu taanna qasiatsilerpoq. Napparluarami tassa siumut ingerlajunnaartoq. Taannaqa kiviartuleq, kiviartuleq, kiviartuleq. Allattuupilussuaq avataralu. Tassa pullaat tamakkersimallugu. Qanoq portutigisunnguanngornersuit immaqanaannguaq qatsoqasuppilut. Tinuuaalaarajannguaq, tinuuaalaarnikuuvoq tiikkaanni eqquanut morsullugu inuillutik. Ajornaqaaq tassani isiginnaatuugaluarlugu isimataarpunga kanikkaluallassuaraas. Tassalu takuniasassaqarpoq missiliortalersoq. Ajornaq tassami oqaluttarpunga kiisami tassa taanna ingerlaannartuuvillugu artorpaaseqilluutsiartupilussuugaluaq. Naami ingerlaleraqalerulluami nikinnera tassami tissarujasamani nikitsimagami. Avataralu akisuupilussuaq tassa eqquinnannguaq iluasatut kinatuullariga. Taamaalluni kitinni takulerpara massakkuupput takusassarisaaqernertoq. Naseqqerlugu ingerlasoq. Sunaaffa tassa angajuma ilani katillugit isumaanumi akulluni. Avannamukarsuataartoq kitaatikassallaaminga tassami aamma puisersuaq qimuttuugami nalerriornera. Qimakkak tassami isigitsiarigulu pujuga naasimatsiarluni seqqorpoq ajornaqimut. Tassami uanga akillugu umisoornera qatsialerpoq qanganiat tikilerpaa. Tassalu sumi tamaanga ersaalersut imaassaaq aamma taannarsuaq tikiuppoq. Imerissut maani imaannarsuarmiittutut oqaatigisariaqaramik. Aamma tasamunga avammut, avammuik qammaveqartarpisi? Suu, tassa suna tamaat tassa qammasarparput arraa ilaanni uagut tassa angalaruttulerattu. Ilaa tassa nueqanngitsuarput taasagaq tasamannga manna akuttussuaq soorlu. Quttissorsuanngorsimaleraangami ukiakkut. Una Qeqertarsuarsuaq taamanna porlutigaaq tassa qannamiilluni. Ilaanni porlusimassutsiallarluni nuissaaq. Taamaaleraangami tassa sillimanartorujussuanngortarpoq. Avannarsuaq ungasikkunnaartarami. Nalunanngitsumik taanna. Assimut mersornarluinnartarami assamukarniarnissaq. Aamma annikitsuugami pigaartumik ersinngitsalimmik. Tasamanngaartorsuanngortuni assut nuannerneq ajorami assamukarluni. Atugarliuluartartoq tassa qujanartorsuarmik aamma ulloq naasarpagut, qaannamik angalalluarunnaarfigisarpagut. Navianartorsuugaluartoq aamma peqataarnerujussuarmik misigisaqarfiginagit. Massakkut immaqa Imerissermiut qajarsuarupput. Tassami ajornaqigami massakkut ukiarsuarmut. Tassa tamakkua piniagannguatik tuniffissaqartillugit. Qajaq minninngortikkamikku kisianni tassa ukiumi allami angallatseqanngillat tassa qajaq suli attattuarpaat. Taamanna soorlu kitaata sikuatit pisimaannalillaraagit. Aamma ilakasiinnaamik isumallarunanngikkaluarpoq suli takkiga. Kisianni tassa inuerukkiartornialerunarpoq namminneq piumasaminnik. Tusarnaareerparsi Ulloriannguaq Christiansenip 1967-imi aallakaatitassiaa Imerissermiut piniarfii. Aallakaatitami oqaluttuartinneqarpoq Henrik Sandgreen. Tulliullugu aallakaatilerparput.